le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. 10h midi, le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. Kayanm FM. Kayanm FM. L'ambiance est là. Kayanm FM. L'ambiance lé la mèm, an tou ka, sur Kayanm FM. Bonjour tout le monde. Mi èspèr ke zot lé bien pou se dimansh matin. Dimansh 23 out 2020, il est déjà 10 heures passées de 5 petites minutes. En tout cas, mi souèt azot la bienvenue, hein, comme chaque dimanche matin, d'ailleurs, votre émission, le Tropical Morning, avec justement la programmation koté mizik jusqu'à 11 heures. É sé zot ki fé zot programmation, d'ailleurs, sur le 0693 488 996, 0693 488 996. Ça, c'est le numéro du standard, si zot i vé apélé pou kal in ti son, hein, comme i di. Ou sinon, pass in ti dédikas en direct à la radio. Également, donc, pour les plus timides, ça se passe au 0692 170 862. Kayanm FM. 170 862. Kayanm FM. Le numéro fétiche pour texter, également appeler. Ne soyez pas timide en tout cas, hein. On salue quand même les personnes qui sont en pique-nique. Moins de 10 personnes en tout cas, hein. Ah oui, ah oui, moins de 10 personnes. Également donc pour les personnes qui nous écoutent sur la fréquence 106.9, du côté de Saint-Denis, Sainte-Marie, Sainte-Suzanne et Saint-André. Si zot néna vréman in boul antèn, inkièt pa. D'ailleurs, fodra nou fé gingn dé zantèn. Oui, fodra nou fé gingn dé zantèn le dimansh matin. Ouais, lé toujour fézab, hein, lé toujour fézab. Également, à partir de 11 heures, oui, à partir de 11 heures, le jeu, oui, le jeu fétiche. Kayanm FM, 106.9 FM. Le jeu ni allô ni bonjour, le jeu où tout le monde échoue. Kayanm FM. Voilà, le jeu, le ni allô ni bonjour, ça sera tout à l'heure, à partir de 11 heures. Le principe du jeu est simple. Donc, mi sa apèl dé pèrsone en direct à la radio tout à l'heure. Et si la personne i répond allô, ou bien bonsoir, enfin, ou bien bonjour. Oui, parce que jeudi, maintenant, on l'a redémarré. D'ailleurs, le ni allô ni bonsoir. Oui, parce que l'autre fois, lété en vacances. La, nou redémar. Également, donc, ni allô ni bonjour. Donc, le principe du jeu, mi sa apèl dé pèrsone, justement, tout à l'heure. Et si la personne i répond allô ou bien bonjour, ben, li pass à côté d'un pack cadeau. Voilà, ça sera tout à l'heure, à partir de 10h30, le rendez-vous jeu pour tenter de gagner des nuits d'hôtel également. Voilà, restez bien branchés en tout cas sur Kayanm FM. Ne bouge pas, ne bouge pas, on revient tout juste après la pub. Besoin de prendre soin de vous, de vous embellir, mais surtout passer un moment agréable avec notre esthéticienne ? Contactez Ambre Esthétique à Saint-Denis et vous resterez avec le sourire. Appelez au 06 92 72 23 41. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87. 50 33 87. Les textos au 06 92 170 862. 170 862. Venez délirer en direct avec l'équipe complètement barjo en appelant dès maintenant au 06 93 488 996. 0693 488 996. Kayanm FM, à Sainte-Marie, 106.9 FM, 106.9 FM. C'est quand que tu vas mettre des paillettes dans ma vie, Kevin ? Je vais aller Ibiza. En mode week-end, c'est le week-end. C'est le week-end. C'est le week-end. C'est le week-end. 10h midi, l'émission que les autres radios écoutent. Le rendez-vous jeu. Maintenant, prenez votre téléphone portable. Et notez le 80 90 au niveau des textos. Ah, ou sa pa koman tout, oui, le kri lé toujour la, hein, mi konpran pa, hein. Il est synchronisé, en fait. Allez, du coup, pour tenter de gagner des nuits d'hôtel, donc il faut envoyer justement le mot-clé suivi du 80 90, notamment un séjour pour deux personnes à l'hôtel Villa de l'Île à Saint-Pierre. Avec petit déjeuner inclus. Pour jouer, il faut envoyer le mot détente par SMS au 80 90. Le mot détente par SMS au 80 90. Ça, c'est la nuitée pour l'hôtel Villa de l'Île à Saint-Pierre. Un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel Le Récif. Avec petit déjeuner toujours, hein, inclus. Pour deux personnes. Pour jouer, il faut envoyer Récif par SMS au 80 90. Récif par SMS au 80 90. Un séjour pour deux personnes ou même en famille à l'hôtel Le Floralis. Pour jouer, toujours avec petit déjeuner inclus, hein. Atansion, zot i di amoin zot vant lé vid le matin. Alors, concernant la nuitée en famille, il faut envoyer dodo par SMS au 80 90. Dodo par SMS au 80 90. Et la nuitée pour deux personnes, il faut envoyer Floralis par SMS au 80 90. Floralis par SMS au 80 90. Également, donc, le règlement du jeu, ça se passe sur le www.tropicalnight.re. www.tropicalnight.re, le règlement du jeu, disait. Également, donc, un séjour pour deux personnes à l'hôtel de Saint-Michel à gagner, plus petit déjeuner inclus. Pour jouer, il faut envoyer hôtel par SMS au 80 90. Hôtel par SMS au 80 90. Un séjour pour deux personnes, toujours à gagner avec petit déjeuner inclus à l'hôtel Alamanda. Pour jouer, il faut envoyer Alamanda par SMS au 80 90. Alamanda par SMS au 80 90. 10h34. Et toujours 1000 euros à gagner, hein, ce matin. Oui, enfin, ce matin. Comme chaque dimanche matin, d'ailleurs, 1000 euros à gagner. Personne n'a pas encore gagné. 1000 euros ce matin. Pour jouer, il faut envoyer cash par SMS au 80 90. Cash par SMS au 80 90. Il vous suffit de répondre aux questions posées. Également, mi rapèl azot kan mèm le numéro du standard. Donc, si zot i vé apélé en direct à la radio, 0693 488 996, 06 93 488 996, également via par texto, au 0692 170 862, 06 92 170 862. Kayanm FM, à Sainte-Marie, 106.9 FM, 106.9 FM. Le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. 10h midi, le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. Kayanm FM, 106.9 FM. Le jeu ni allô ni bonjour, le jeu où tout le monde échoue. 11h passées de 1 minute, en tout cas sur Kayanm FM. Le jeu, le ni allô ni bonjour, où tout le monde échoue. Le jeu de mots quand même, hein. J'adore. Allez, c'est parti sur le standard de l'émission. Nou rant dan kar. Oui, nou na in kar, nou. Oui, le kar. Lé marké Kayanm FM desi. Nou rant dan kar é nou sava du koté du sud. Ah, oui, lé vré, nou na in kar. É Kayanm FM, i di azot konmsa, va fé mont azot kèl koté manzé li sharz. An gro an plis, hein. Sé in kar dé plas. Ouais, sé parti. Sa va du koté du sud, nou apèl Béatrice dan le jeu le Ni allô ni bonjour ce matin. Poukosa la sonnerie lé fèb konmsa ? Fritol Béatrice. N'est pas disponible pour le moment. Bon, ben, c'est pas grave. É nou apèl Prisca ce matin, mi koné pa ousa i sort. Ah, nou va voir. Nou rès du koté du sud. Allô ? Allô ? Ah, quel dommage, bonjour. Mi lé bien sur le portable de Prisca ? Oui. Oui, Prisca, bonjour, c'est Dany de Tropical Morning, live tour émission, lé bien ? Oui. Ah, moin osi, mi lé bien, mèrsi. Alor, Prisca, mi néna une bonne et une mauvaise nouvelle pou ou, par koi mi komans ? La mauvaise. La mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni allô ni bonjour. Et malheureusement, ou la réponn allô é ou pas à côté d'un pack cadeau, notamment un coffret de parfum ce matin. Voilà la mauvaise nouvelle, Prisca. D'accord. Et la bonne ? Et la bonne nouvelle, nou lé en direct à la radio ce matin sur Kayanm FM, tout demoun i antann. Bah oui, Prisca. Ah, ou lé en direct, on diré ou kroi pa tro, hein. Non. Ou kroi pa ? Non. Bah alors, mi mèt juste le jingle de la radio, bouge pas. Alors, voilà, attends 2 secondes, mi remont le petit volume, tranquille, voilà. Kayanm FM, 106.9 FM. Le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. 10h midi, le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. Alors, ou kroi toujours pas ? Si. Ah ben voilà. Eh ben voilà. Eh ben voilà, ou la vu, kan mi di in afèr, i ékout pa moin. Ah, i fo mi donn lé prèv. Bah oui, mi va donn lé prèv. Alors, Prisca, ou lé désu ? Oui. Aïe, aïe, aïe. Ah, la di oui. Alors, ou lé de quelle ville d'ailleurs, Prisca ? Saint-Pierre. Ah, Saint-Pierre. I fé kèl tan, Saint-Pierre ? Il y a du soleil et beaucoup de vent. Ah, il y a du soleil et beaucoup de vent ? Ah ben la, fo shanté, omoin la pli i tonm in pé, non ? Non, mi plézant. Alors, ou lé désu alors, Prisca ? Oui. Alors, mi lès aou kan mèm in ot shans, ou lé désu. D'accord. Bon. Nou va kors in ti pé le jeu, parske mi voi ou lavé partisipé au jeu dodo par SMS au 80 90 le 15 07 2020 à 11 heures passées de 37 minutes et 27 secondes pour une nuitée en famille à l'hôtel Le Floraliste, d'ailleurs. Avec petit déjeuner inclus. Alors, donc, moin, mi lé pré à ofèr justement une nuitée en famille, avec petit déjeuner inclus. Ma di, mi lé pré, hein, ma pa di mi ofèr, hein, mi lé pré à ofèr. Mi lé pré. Bon, avec le pack cadeau ke mi remèt en jeu, à une condition. Oui. Èske ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM ? Le slogan complet de la radio Kayanm FM ? Yes. Èske vi koné ? Non. Èske vi koné ? Aïe, aïe, aïe. Vi koné pa ? Non. Té, tout sa la, té, tou lé dimansh, pourtan mi di, hein, an plis, hein, le slogan de la radio Kayanm FM, hein. An plis, mi di omoin 20 foi. 20 foi de 11 heures jusqu'à midi, tu vois, lé pli pir ke la pub. Alors, mi va dir kan mèm le slogan de la radio Kayanm FM, mé bon, épi si la proshèn foi mi rapèl aou, on sait jamais. Oui. Alor, ékout bien, sé Kayanm FM, sé la sèl radio i fé mont aou kèl koté branzèl i sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan de la radio Kayanm FM. D'accord. Vous l'avez retenu ? Je savais pas. Hein ? Oui, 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 oui. J'ai retenu. Vous l'avez retenu ? Ah ben, lé bon sa. Mi koné demoun Sin-Pièr néna une bonne mémoire. Oui, oui, justement. Alors, Prisca, èske ou néna in ti mésaz a fé pasé en direct à la radio ? Ben, je fais passer un message à toute ma famille de Saint-Pierre. Koi, ou na rienk la fami, ou na rienk la fami Sin-Pièr, alor ? Non, oui. Ah bon ? Ah ouais, tout lé konsantré dan le sud, alor. Tout lé sur Saint-Pierre. D'accord, ok. Bon, bah, peut-être, oh, mais je sais pas, moi, peut-être qu'on a un petit peu la famille dans le nord ou dans le sud sauvage, je sais pas, moi. Bon, allez, continue le message, excusez-moi, interromps pas. Du tout. Alors, à toute la famille de Saint-Pierre, et spécialement à mon garçon Devon. Ah. Bah, en tout cas, le petit message est passé, hein ? Et l'animateur, ou pas pa mésaz, alor ? Et oui, et bon dimanche aux animateurs aussi. Ah, bah, non, parce qu'en fait, ou fé rienk koukou pou demoun Sin-Pièr, ou fé pa koukou pou l'animateur, rien. Ouais, ouais, ou la vi koman i lé ? Ah, i fé koukou rienk pou demoun Sin-Pièr, hein, ah, ouais, ouais, les autres, non, hein, les autres, non. Eh, bon, bah, écoute, hein. Bon, bah, écoute, Prisca, même si ma la perdu. Ah, bah, écoute, ma lès aou kan mèm dézièm shans, hein. En plus, avèk, nou la kors in ti pé le jeu kan mèm, hein. Mé bon, inkièt pa, la proshèn foi, pétèt k'ou va gagné, hein. Donc, on sait jamais, parce que mi rapèl toujour lé pèrsone, si lé tiré au sort, mi rapèl toujour dé pèrsone ki lavé déza partisipé. Mais le problème, c'est que zot i retien pa le slogan. En fait, nou la u, mais le slogan, lé long. Ah bah oui. C'est normal que... Oui, mais alors, lé normal, le slogan, lé asé long kan mèm, hein. Alors, le slogan lé long, effectivement. Alors, donc, si mi regard le pack cadeau, donc, ou néna une nuitée en famille, donc, plus le petit déjeuner inclus, plus le pack cadeau que le coffret de parfum. Donc, ou néna vraiment un pack cadeau très, très magnifique, hein, quand même, hein. Donc, en fait, i fo mi koup le pack cadeau en deux, hein. Donc, au cas où si ou trouv la moitié du slogan, d'accord, mé i donn aou rienk le petit déjeuner. C'est déjà mieux, bien que rien. Ah, le petit déjeuner, c'est rien qu'un pain chocolat avec un jus, hein, c'est tout. Et il est pas volontaire. Oh là là. Mais bon, voilà. Inkièt pa, de toute façon, la prochaine fois, mi rapèl aou. Enfin, la prochaine fois, si ou lé tiré au sort, bien sûr. Mais bon. D'accord. Bon, en tout cas, mi souèt aou un très bon dimanche, Prisca. Merci. Allez, merci, allez, nou retrouv. Ciao, bye bye. Et bon dimanche à vous. Merci. Allez, au revoir. 11h10, en tout cas sur la radio. Èl i apèl Kessia. Ben, mi kroi ke sé, oui, mi kroi ke sé sa, hein, Kessia, parske na dé, na soi Anne, soi Kessia. Nou va voir. Nou va voir. Allô ? Allô ? Ah, quel dommage. Bonjour. Mi lé bien sur le portable de Anne ? Oui. Oui, bonjour, c'est Dany de Tropical Morning Live Tour émission, lé bien ? C'est qui, pardon ? C'est Dany de Tropical Morning Live Tour émission. Ou lé bien ? Allô ? Allô ? Oui ? Anne ? Alors, c'est Anne ou Kessia ? C'est Ketia. Ketia, pardon. Ketia. Alors, Ketia, c'est Dany de Tropical Morning Live Tour émission. Donc, mi néna une bonne et une mauvaise nouvelle pou ou. Par koi mi komans ? Oui, c'est un truc tropical, je sais pas, mais je sais pas du tout c'est qui. Oui, on va comprendre dans un instant, Ketia. Alors, vous voulez savoir la bonne ou la mauvaise ? Bah, les deux, on va commencer par la bonne. Ah bah, la bonne nouvelle, nou lé en direct à la radio ce matin sur Kayanm FM, tout demoun i antann aou, Ketia. Et la mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni allô ni bonjour, et malheureusement, la réponn allô. Et on passe à côté d'un pack cadeau, notamment donc un coffret de parfum ce matin. Voilà la mauvaise nouvelle et la bonne. D'accord. Voilà. Tout demoun i antann aou, en fait. Ah, ok. Voilà, en direct. On dirait, on croit pas trop, hein. Bah, non, j'ai jamais, pourquoi, j'ai jamais été sur cette chaîne, en fait. Ah bon ? Donc, je sais pas, sur cette radio, non, du tout. D'accord, ou lé sir, mé la, nou lé an dirèk, hein. Atann, bouz pa, mi balans zis le jingle de la radio, bouz pa, bouz pa. Kayanm FM, 106.9 FM. Le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. 10h midi, le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. Kayanm FM, 106.9 FM. Le jeu ni allô ni bonjour, le jeu où tout le monde échoue. Voilà, le jeu où tout le monde échoue, le jeu le ni allô ni bonjour. Voilà. Oui, tout le monde i échoue parce que tout le monde i répond allô, tu vois. Donc, malheureusement, hein, Ah, bah donc, oui. Bah oui, hein. Ouais. Après, nou pé fé, voilà, nou pé fé la liaison, tout le monde échoue, tu vois, donc, voilà. Alors, du coup, mi lès aou kan mèm une autre chance, Ketia. On va essayer. Bah oui, on va essayer d'ailleurs. Et on va comprendre pourquoi, justement, ma la gingn out numéro, parce que ou lavé participé au jeu Dodo par SMS au 80 90 le 15 juillet 2020 à midi 9 et 46 secondes pour une nuitée en famille à l'hôtel Floralis d'ailleurs, avec petit déjeuner inclus. Ou rapèl ? Je crois que j'ai dû deviner amnésique. Je sais plus du tout. Aïe, aïe, aïe. Koman sa ? Bon, oh, mi dira pa out nom de famille, mé out nom de famille i komans par un F. C'est bien ça ? Ah, oui, F, voilà. Oui. Voilà. Donc, hein, donc si sé pa ou la zoué, bah voilà. Navé un problème. Mais bon, voilà, mi lé sur la bonne personne. Effectivement, ou lavé zoué par SMS au 80 90 d'ailleurs, pour une nuitée en famille à l'hôtel Le Floralis. D'accord ? Le 15 juillet 2020. Après, voilà. Alors, du coup, moin, mi lé pré à ofèr aou justement une nuitée en famille, avec petit déjeuner inclus, à l'hôtel Le Floralis, plus le coffret de parfum ke ou vien pèrd. É ou imazine kan mèm ke néna une condition. Ah oui, forcément. Bien sûr. Alors, èske ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM ? Bah, malheureusement, non. Ou vé pa réfléchir ? Kayanm FM. Ouais, le slogan complet de la radio Kayanm FM. Non. Mi voi le, non, non, mi voi out mari i soufl dèrièr la. Oui, il essaye aussi, mais non. Ah, on diré son tanpon, parske kan i komans koz an li konmsa la. Ah non, mé sa, oui, nou, la rivièr, ah, la rivièr. Ah ouais, bah, i koz an li tout laba, la rivièr. Bon. Alors, out mari i koné pa ? Non, non, i koné pa. Aïe, aïe, aïe. La, le mari noré pu ratrapé osi, hein. La, noré gingn la nuit an famiy, la. Ah oui, mé bon, alors, ben, ékout, mi donn aou le slogan, hein, épi si la proshèn foi mi rapèl azot, mi rapèl aou, mi rapèl azot, voilà. Zot i koné le slogan. Ékout bien, sé Kayanm FM, sé la sèl radio i fé mont azot kèl koté brinzèl i sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan complet de la radio Kayanm FM. Bah, c'est bien typiquement créole, ça, c'est bien en tout cas. Ah bah oui, attends, oh, oh. Ah là là. Ah bah oui, hein, sé nou lé kréol, hein, s'il te plaît, hein. Bon, voilà. Mé mi sa koz in ti pé an li osi, va. Koz an li, ben koz an li. Ah bah koz an li ou non ? Ah, alors, mi koné demoun la rivièr Sin-Lwi i gingn shanté. É shant in ti morso pou nou avan nou sava. Shant in ti morso, mé kèl shanson ? Ma fiy i koné bien shanté. Ah bah, out fiy lé la ? Oui, lé a koté de moin, la. Alors, pas anou in ti kou d'fil, la, na fé in ti morso an dirèk. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Elle a été prise de court aussi, elle, hein, ah bah oui, i tonm bien, i tonm bien, sé mon anivèrsèr zordi. Mais bon, elle y chante bien parce que, ah, c'est votre anniversaire à vous ? Non, mi plézant. Ah bon, parce que nous, c'est notre anniversaire de mariage demain. Ah. Ah ben c'est cool ça. Ben, joyeux anniversaire de mariage. Merci bien, c'est gentil. Ben, lé bon, alors du coup, demain, la rivièr Sin-Lwi. Eh, mé lé konvié du coup là pour l'anniversaire de mariage ? Ben, il fait 2 ans, donc il est encore tout récent. Ben alors, ben, écoute, 2 ans, ça se fête. Oui, ben, ce sera entre nous. Bah oui, bah. Ouais, ou invit l'animatèr, mi ariv avèk in tralé brinzèl. Kan i di aou, Voilà, i di, okin koté i fé mont, okin koté i sharz. Mé, ah oui, ouais, évidemment, mi ramèn aou in tralé manzé la, pou fé rougay. Ou mèm. Ba oui, pou bann zinvité. Bon, mi plézant an tou ka, Kétia. Èske ou néna in ti mésaz a fé pasé an dirèk a la radio ? Ah bah, écoute, ben, je souhaite d'avance un joyeux anniversaire de mariage à mon mari, hein, qui depuis 2 ans et même plus maintenant. Donc, qui fait tout pour nous, notre petite famille, et puis un gros big up, bah, à la radio. Ah, bah, mèrsi pou le ti big up, an tou ka. É pi, ben, nou artrouv domin. Domin, mi ariv la. Di banna, nou ariv. Mé bon. An tou ka, mi souèt aou in trè bon dimansh é pi, ben, joyeux anniversaire de mariage pour demain. Merci beaucoup, bonne journée à tous aussi, pareil. Mèrsi. Alé, nou artrouv, ciao, bye bye. 11h18 sur la radio, en tout cas sur Kayanm FM. On marque une petite pause musicale. Bah oui, hein, et puis nous revenons dans la deuxième partie du jeu le ni allô ni bonjour, en tout cas sur la radio. Kayanm FM, 106.9 FM. Le jeu ni allô ni bonjour, le jeu où tout le monde échoue. Ne bouge pas, ne bouge pas, on revient tout juste après la pub. Jouez et tentez de gagner des cadeaux, coffrets de parfums, chaussures, bouquets de roses, coiffure esthétique pour vous les filles, en envoyant Girl par SMS au 80 90. Girl par SMS au 80 90. Votre glacier Les Arcs-en-Ciel vous propose ses différentes formules. Sandwich gratiné, sandwich crudité, sandwich américain, panini, croque-monsieur ou encore ces fameux croque panini. Les formules assiettes, salade et bien sûr nos hamburgers. N'oubliez pas, dessert, crêpes, gaufres, glaces, boissons fraîches. Votre glacier Les Arcs-en-Ciel vous accueille du mardi au samedi de 11h à 18h et le dimanche de 15h à 19h. N'attendez plus, passez votre commande au 06 92 34 94 28. Une seule adresse à retenir, votre glacier Les Arcs-en-Ciel, rue Montfleury, à côté du cinéma Cristal à Saint-Benoît. Jouez et tentez de remporter l'un des 10 bons cadeaux mis en jeu d'une valeur de 40 euros à consommer chez votre glacier Arc-en-Ciel à Saint-Benoît. Tentez vite votre chance, envoyez glacier par SMS, GLACIER, par SMS au 80 90. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87. 50 33 87. Kayanm FM, à Sainte-Marie, 106.9 FM, 106.9 FM. Le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. 10h midi, le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. Kayanm FM, 106.9 FM. Le jeu ni allô ni bonjour, le jeu où tout le monde échoue. 11h passées de 30 minutes, en tout cas sur Kayanm FM ce matin. Dans votre émission le Tropical Morning Live Tour jusqu'à midi. Deuxième partie du jeu le ni allô ni bonjour, où tout le monde échoue. Et ce qui est pas faux, hein. En tout cas, si zot i vé texter, hein, si zot i vé passer un petit message, 0692 170 862, 06 92 170 862, 06 92 170 862. Ça, c'est le numéro du texto, enfin des textos. Également, donk, mi sa itiliz le standard, donk mi donn azot kan mèm, mé bon, si zot i gingn la lign, bonne chance. 0693 488 996, 06 93 488 996, ça c'est le numéro du standard, du standard. Oui, du standard. Allez, nou sava du côté de l'Étang-Salé d'ailleurs, on appelle Ophélie dans le jeu le ni allô ni bonjour. Le principe du jeu est simple. Donc, mi apèl des personnes en direct à la radio, tirées au sort. É si la pèrsone i réponn allô é bonjour, bin, li pas a koté, allô ou bonjour, ou lé dé. Bin, li pas a koté d'in pak kado se matin. Allez, c'est parti. On appelle Ophélie sur le standard. C'est parti du côté de l'Étang-Salé. Alors. Pour l'instant, il sonne pas. Par le pouvoir de Sailor Moon. Ah, ça sonne. Tu vois, comme il dit, par le pouvoir, il sonne. Allô ? Allô, Quai Domage, bonjour. Mi lé bien sur le, allô ? Oui, bonjour. Oui, bonjour. Mi lé bien sur le portable de Ophélie ? Oui. Oui, Ophélie, bonjour. C'est Dany de Tropical Morning Live Tour émission, lé bien ? Alors, attends. Oui, allô, je vous entends mal. Ah bon ? Moin, mi antann trè bien, moin. La, ou antann amoin ? La ? Oui. La, oui ? Oui, là, c'est bon. Oui. Ah bon, bah écoute, voilà. Eh ben, lé bon. Alors, c'est Dany de Tropical Morning Live Tour émission, lé bien ? Oui. Ah, moin osi, mé bien, mèrsi. Alors, Ophélie, mi néna une bonne et une mauvaise nouvelle pou ou. Par koi mi komans ? Alors, c'est quoi ? Mi néna une bonne et une mauvaise nouvelle pou ou. Par koi mi komans ? C'est-à-dire ? Ben, c'est-à-dire que soit mi démar par la mauvaise, soit mi démar par la bonne. Par koi mi komans ? Ben, n'importe. N'importe, mi va démaré par la mauvaise nouvelle alors. La mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni allô ni bonjour. Et malheureusement, la réponn allô, i pas à côté d'un pack cadeau, notamment un coffret de parfum ce matin. Voilà la mauvaise nouvelle, Ophélie. La mauvaise nouvelle, c'est que je passe à côté d'un coffret de deux parfums. Oui, un coffret de parfum. La mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni allô ni bonjour, ou la réponn allô, tout simplement. Ah. Oui. Ah, té, demoun étan salé, i pran le tan, sa. Et la bonne nouvelle, nou lé en direct à la radio ce matin sur Kayanm FM. Tout demoun i antann aou, Ophélie. Ah bon ? Oui, ah bon. Non, parce qu'il y avait la petite à côté, j'entendais pas bien, donc du coup, Il y avait quoi à côté ? Ma petite, du coup, elle faisait du bruit, j'entendais pas bien dans le téléphone, c'est pour ça. D'accord. Ah ben oui, mais là, on entend très bien, là. Oui, là, j'entends très bien, oui. Alors, d'ailleurs, ou lé désu ou pa ? Non, mais la bonne nouvelle, c'était quoi ? Que nou lé en direct à la radio ce matin, sur Kayanm FM. Ah. Tout demoun i antann. Ou la, ou gingn shanté tout la ? Alé, shant in ti morso pou nou. Ce sera pour une prochaine fois, c'est pas grave. Quoi, la prochaine fois, quoi, k'ou shant ? Ah non, mé vu tout de suite, moin. Mé la, sé kan mèm in ot shans. Oui. Bon, on diré pa tro tro, hein. On diré la, kan la anons aou ke lé en direct, la, on diré ou lé timid, astèr. Ébin, sé la, koman sa, demoun étan salé timid. Alors, d'ailleurs, en parlant d'étan salé, ou lavé participé à un jeu, Dodo, par SMS au 80 90 pour une nuitée en famille à l'hôtel Le Floralis, le 15/07/2020 à midi 19 et 39 secondes. C'est bien ça ? Oui. Alors, bah, voilà. Donc, mé la, sé kan mèm in ot shans. D'ailleurs, nou va korsé in ti pé le jeu. Oui. Donc, mi lé pré à ofèr aou, justement, une nuitée en famille à l'hôtel Le Floralis avec petit déjeuner inclus, plus le pack cadeau ke ou vien de pèrd, mi remèt en jeu à une condition. Ah oui, quelle est la condition ? Èske ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM ? Le quoi, le nom ? Le slogan de la radio Kayanm FM. Non. Aïe, aïe, aïe. Non. Aïe, aïe, aïe. Le slogan, non. Dodo Baba, Dodo Alexis. Ah, la, i sa pa Dodo in mèrd, hein ? Ah, ben la, non, la, non, la. Ah oui, en plus, koman sa ou koné pa le slogan de la radio Kayanm FM ? Lé inadmissible, hein. Mi di, tous les dimanches, mi di 20 fois. Et en plus, je sais pas si c'est même plus que ça. Alors, Ophélie, mi va dir kan mèm le slogan de la radio, hein, au cas où si la prochaine fois mi di aou, enfin, si la prochaine fois mi rapèl aou, on sait jamais, hein, on sait jamais. On ne sait jamais, oui. La di la shans ti poul, pa la shans ti kanar. Ah, bah oui. Alors, écoute bien, c'est Kayanm FM, c'est la seule radio i fé mont atoi kèl koté brinzèl i désharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan de la radio Kayanm FM. Ah, d'accord. Bah, pour la prochaine fois, si tu rappelles, on va connaître alors. Ah bah oui, mi èspèr, ou va retenu. I fo amoin le slogan konplé, hein, si ou donn amoin rienk la moitié, ou gingn pa rien, hein. D'accord. Ah oui, parske an fin de kont, na 2 semèn de sa, néna in pèrsone té koné le slogan, la di amoin la moitié du slogan, mé voilà, donk i fo amoin le slogan konplé de la radio, tout simplement. Ophélie, èske ou na in ti mésaz à passer en direct à la radio ? Bah, oui, bah, merci beaucoup de m'avoir appelé et pour la prochaine fois, je connaîtrai les réponses. Oui. Et bon après-midi à vous et merci encore. Bon après-midi. Non, néna ankor se matin, la, déza. Non, ma pankor manzé rien. Bon après-midi tout de suite. Bon après-midi. Hein ? Lé prèsk midi. Oui, mé prèsk. Bah oui, lé prèsk midi, mé atann, i di, oh, bon appétit, apré i di bon après-midi, tu vois. En plus, après-midi, mi sa dormi. Mé bon, voilà. Tout demoun na pa bezoin savoir, hein. Ophélie, ou di amoin dé trik la, sé pa bien. An tou ka, Ophélie, mi souèt aou in trè bon dimansh, épi, bin, pétèt a la proshèn. Merci, bon dimanche à vous aussi. Merci. Allez, ciao, bye bye. Merci, au revoir. 11h37. Tu vois, 11h37, na le kri i vien dèrièr. Mais tu vas te calmer, oui. Alé, nou apèl, alor, mi koné pa si pétèt li la tronp de prénon ou, non, Brina. Alor, mi koné pa si Brina ou si sé Brian, on sait jamais. Pétèt ke la tronpé, nou apèl, nou sava. Nou rès toujour dan le sud. É nou apèl Brina. Apré, mi koné pa si la tronp de pré, Alé, sé parti. Parl pou in dé sèl moun, tchik tchik bam bam. Allô ? Allô ? Oui, Kay Domaz, bonjour. Bien sur le portable de Brina ? Oui, c'est ça. Oui, Brina, bonjour. C'est Dany de Tropical Morning Live Tour émission, lé bien ? Oui. Ah, moin osi, mi lé bien, mèrsi. I fé rir, oh. Oua, demoun la revine dé kabri, koman i lé, moukat demoun. Mé non, moukat pa, moukat pa. Ah oui, moukat pa, mé ou ri solman. Bin, lé bon, mi retien. Non, mi plézant. Alor, Brina, mi néna in bone é in movèz nouvèl pou ou. Par koi mi komans ? Par sak ou la anvi. Peu importe. Oté, mé ou lé an foutan, pa posib. Hein ? Allez, commence par la mauvaise. Ah ben voilà. Et en plus, ou lé très, très rapide, hein. Bon, mi va démaré par la mauvaise, alors. La mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni allô ni bonjour. Malheureusement, ou la réponn allô. Ou pas à côté d'un pack cadeau, notamment un coffret de parfum ce matin. Voilà la mauvaise nouvelle, Brina. Oh là là, et la bonne ? Et la bonne nouvelle, nou lé en direct à la radio ce matin sur Kayanm FM. Tout demoun i antann. Oh merde. Oui, ou na rézon, on peut dire oh merde. Ah, la, tout demoun i koné sé ki Brina, tu vois. Brina lé an grène, effectivement. Mais non. Lé zanti, lé zanti. Oui, voilà. De base, ou lé zanti, mais après, oui, voilà, au fur et à mesure, i ogmant, tu vois. Mais bon, voilà. Ah, ou lé désu, hein, Brina ? Bah, un peu quand même, oui. Ah oui, un peu quand même. Oui, d'accord, ok. Oui, bon, oui. À part si ou néna in not lo pou donn amoin. Mi néna in pak, si ou vé. In koué ? Mi néna in pak. Ah, in sak, ben, non, in pak. In pak. In koué ? In pak. In pak ? In pak, non, ben non, mi vé pa. In pak de lo. Ou di amoin si néna lo pou donn aou. Mi néna in pak de lo. Ou la vi ? Non, mé pa pak de lo, lé bon. Ou boi pa de lo ? Non, mi boi pa de lo. Ben, koman sa se fé, ou boi pa de lo, noir ? É pourtan, néna bonpé de ravine, hein, ou boi pa de lo. Bon, allez, sérieusement, Brina, mi va lès aou kan mèm in not shans. Oui. Bon, allez, nou va kors in ti pé le jeu d'ailleurs ce matin, parce que ou lavé participé au jeu Dodo par SMS au 80 90 pour une nuitée en famille à l'hôtel Floralis le 15 juillet 2020 à 14 heures passées de 16 minutes et 27 secondes. Oui. C'est bien ça, hein ? Oui. Alors, donc, moin, mi lé pré à ofèr aou justement une nuitée en famille à l'hôtel Floralis. Ma di, mi lé pré, hein, à ofèr aou, mi ofèr pa tout de suite, mi lé pré. Mi lé pa sir. Ou lé pré à ofèr amoin. Mi lé pré, hein. D'accord. Mi lé pré. Avec le pack cadeau ke ou vien de pèrd, mi remèt en jeu, d'accord ? Le coffret de parfum. À une condition. Laquelle ? Èske ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM ? Èske ou koné, oui, out gars, sé out momon i tann kri aou. Oui, maman, oui, i tann kri amoin. Alors, est-ce que le slogan complet de la radio Kayanm FM. De la radio Kayanm FM. Di Marie là-haut. Sé sak moin la di, mé li koné pa non pli. Alors, li koné pa non pli ? Aïe, aïe, aïe. Aïe, aïe. Peut-être tu lances un autre son, peut-être. Hein ? Peut-être tu commences à chanter un coup. Ah non, shanté, mi gingn pa, shanté, mi gingn pa, mi gingn pa shanté, moin. Mi koné rienk kozé. Shanté, mi gingn pa, ou dékone, ou, ah, konm diré Anel, ou tann dékone su moin. Kamina le dos tourné. Alor, ou réfléshi ou pa, Brina ? Ou sinon, mi donn aou le slogan. Ben, mi koné pa, mi koné pa. Mi koné pa. Koné pa ? Ben, mi va dir azot le slogan, alor. Alor, ékout bien, hein, épi la proshèn foi, o ka ou si mi rapèl, zot i koné. Alor, sé Kayanm FM, sé la sèl radio i fé mont azot kèl koté brinzèl i sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan de la radio Kayanm FM. Dakor. Ah, ok, ok. Lé bon, la retenu ? Ah, nou va gagné. Ah bah oui, la proshèn foi, zot va gagné. Bon. In ti mésaz a fé pasé an dirèk a la radio ? Ok, bah, bon dimansh a tout, hein. Tout. Bah, lé bon. É protèz bien. Protèz. Ah, mé oui, ou na rézon, hein, fo protézé, hein. Donk, voilà. Bon, alé, rapèl amoin in ti kou de prénon, la. Bah, ou la zamé di amoin de prénon, d'ayèr. Ah, moin, sé Olivier, moin. Olivier, bah, Olivier, bon kouraz, bon dimansh égalman. Brina égalman. Bon kouraz é bon dimansh. Mèrsi, mèrsi. Alé, nou artrouv. Alé. 11h43, an tou ka, sur la radio se matin. Alé, nou sava, nou rès du koté de l'Étang-Salé. Nou apèl Aurélie sur le standard de l'émission pour ce matin. C'est parti. Aurélie, ékout pa la lang demoun, mon gaté. Ah, mé na dé sonri, la. Lé fèb, hein ? Allô ? Allô ? Ah, kèl domaz, bonjour. Allô ? Allô ? Oui. Oui, bonjour. Mi lé bien sur le portable de Aurélie ? Oui, c'est bien sur le portable, oui. C'est qui ? Oui. Alors, c'est Dany de Tropical Morning Live Tour Émission. Ou lé bien ? Ça va ? C'est Dany de Tropical Morning Live Tour Émission. Ou lé bien ? Oui, mi lé bien. Ah, moin, mi lé bien, mèrsi. Alors, rapèl amoin in ti kou de prénon, la, s'il te plaît. Moi, c'est Grégory, mais c'est pas mon téléphone, c'est le téléphone d'Aurélie. Trop tard, Grégory. Mi néna in bone é in movèz nouvèl. Ou va rès o téléfone avèk moin pou linstan. Grégory, mi néna in bone é in movèz nouvèl. Par koi mi komans ? Ah ben, tu veux commencer par la mauvaise, au moins après, lé pli trankil apré. Bah, lé bon, ou na rézon, Grégory. La mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni allô ni bonjour, et malheureusement, la réponn allô, i pas à côté d'un pack cadeau, notamment donc un coffret de parfum ce matin. Voilà la mauvaise nouvelle, Grégory. D'accord, bon, dommage. Bah oui, et la bonne nouvelle, nou lé en direct à la radio ce matin sur Kayanm FM, tout demoun i antann aou. Ah ben, bonjour tout le monde. Ah ben voilà, Grégory, shant in ti morso. Grégory, shant in ti morso pou nou. Ah non, mi yèm pa tro shanté, moin. Ay, ay, ay. Koman sa, i yèm pa shanté ? Ah non. Moin, plito footballeur ke shantèr, moin. Ah bah oui, ou préfèr kourir dèrièr in balon, alor. Ah oui, dopi tan pti, é sa lé dan le san, sa. Ah bah, oui, ou na rézon, ou na rézon, ou na rézon. D'ayèr, fodra mi mèt amoin o spor. Voilà. Alors, est-ce que Aurélie lé dan lé paraj ou sinon èl lé pa la ? Oui. Èl lé la ? Atann, mi pas tout de suite, ouais. Ok, lé bon. Allô ? Oui, allô Aurélie, bonjour. C'est Dany de Tropical Morning Live Tour Émission, lé bien ? C'est ? Excuse-moi. Dany de Tropical Morning Live Tour Émission. D'accord, oui. Oui, ou lé, enchanté, de même. Alors justement, mi té pou dir a Grégory, donc, la bonne, enfin, la mauvaise nouvelle, c'était le jeu, le ni allô ni bonjour, et malheureusement, li la réponn allô, é li pas à côté d'un pack cadeau, notamment un coffret de parfum ce matin. Et la bonne nouvelle, nou lé en direct à la radio ce matin. Enfin, nou lé en direct à la radio sur Kayanm FM. Voilà la bonne nouvelle de ce matin. Donc Aurélie, ou lé en direct à la radio, d'ailleurs. Hein ? D'accord. Et d'ailleurs, nou va lès aou, enfin, mi va lès aou kan mèm une deuxième chance, hein. Donc Grégory la fé la première chance, donc li la pèrd. Donc en espérant que en deuxième chance, ben, on va pouvoir gagner. Notamment, ou lavé participé au jeu Dodo par SMS au 80 90 pour une nuitée en famille à l'hôtel Le Floralis le 15 juillet 2020 à 14 heures passées de 38 minutes et 4 secondes. C'est bien ça ? Oui. Alors, donc, moin, mi lé pré a ofèr aou justement une nuitée en famille à l'hôtel Le Floralis avec petit déjeuner inclus, plus le coffret de parfum que Grégory la pèrd, mi romèt en jeu à une condition. Oui. Est-ce que ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM ? Alors là. Alors là. Malheureusement, du tout, du tout, du tout. Aïe, aïe, aïe. Bon. Bah, shant in ti morso, shant in ti morso pou nou, alor. Ah non, moin lé pa shantèz du tout, du tout, du tout. Aïe, aïe. La di Aurélie i shant bien tout, hein ? Ah. Oh là là, ah non, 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 non. Pas du tout. La, si mi shant, la pli i tonm. Bah, lé pa grav, nou la bezoin in pé de pli kan mèm, nou. Enfin, sur l'Étang-Salé. Sur l'Étang-Salé, oui, bezoin in ti pé. Voilà, l'Étang-Salé. En plus, pas trop loin. Alors, mi va dir kan mèm le slogan de la radio Kayanm FM, d'accord ? Au cas où si la prochaine fois mi rapèl, ou on sait jamais, peut-être que mi rapèl dans un mois et que ou va konèt. Écoute bien, hein, c'est Kayanm FM. Kayanm, alors, c'est que, ou fé pèrd mon mémo, la. Ah, c'est pas bien, hein. Alors, Kayanm FM, c'est la seule radio i fé mont aou kèl koté brinzèl i sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan de la radio Kayanm FM. D'accord, bon, ben, on va connaître pour la prochaine fois, alors. Ah, ben, na rézon, hein. Na rézon, aprann tes leçons par cœur, hein. Voilà. Voilà. Aurélie. Bon, ben, dommage, alors. Bah oui, quel dommage, hein. En plus, Grégory la fé pèrd aou, hein, le coffret de parfum, li la réponn aou. Alice, quelle idée. Ah. Ah, ben, quelle idée aussi, oui. Oh là là, bon, bah, salut. Ah ben oui. Bon. Èske ou na in ti mésaz à passer en direct à la radio, Aurélie ? Ben, en tout cas, ben, bon dimanche à tout le monde et à la radio également. Et, merci. Ben, peut-être à bientôt. Bah oui, peut-être. On sait jamais, hein. Bon. Merci en tout cas, bon dimanche. Merci à vous aussi. Merci, allez, nou retrouv, ciao, bye bye. 11h49 sur la radio. Nou pass in dernier appel ou pa ? Allez, dernier appel. Sa va du côté de Saint-Jo. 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 On appelle Sibella, du côté de Saint-Joseph. Et ce sera donc le dernier appel sur le standard de l'émission. Sur le standard de l'émission. C'est parti, Saint-Jo, on appelle Sibella. Alors. Bon, quel dommage. Quel dommage, bah oui. C'était donc le dernier appel sur le standard du jeu, le ni allô ni bonjour. FM, 106.9 FM. Le jeu ni allô ni bonjour, le jeu où tout le monde échoue. Ne bouge pas, ne bouge pas, on revient tout juste après la pub. Votre espace beauté DS Niagara vous propose épilation, soins du corps, soins des ongles, extension de cils et maquillage. N'hésitez pas, avec ses forfaits jambes entières, aisselles et maillot classique à 42,50 € seulement. Pour toute information, 06 92 411 015. 06 92 411 015. Floria Coiffure sur Quartier Français Sainte-Suzanne vous propose des prix compétitifs sur toutes ses prestations. N'hésitez pas à prendre plus d'infos auprès du salon Floria Coiffure au 02 62 92 57 08, 02 62 92 57 08. Le retour de la musique, c'est maintenant, c'est maintenant. Kayanm FM, à Sainte-Marie, 106.9 FM, 106.9 FM. Kayanm FM, 106.9 FM. Le jeu ni allô ni bonjour, le jeu où tout le monde échoue. Bon, apparemment, na Sibella ki vien de rappeler en antenne d'ailleurs, hein, pendant la pause. Nou va rapèl aèl tout de suite, hein, pour le jeu, le ni allô ni bonjour. Dernier appel, ça sera avec Sibella. Bah oui, hein, c'est les aléas du direct. Allez, c'est parti sur le standard, Sibella. Allez. Dans le jeu, le ni allô ni bonjour. C'est parti. C'est parti. Exceptionnel. Ah, bon, ben, écoute, hein. Bonjour. Ben voilà, bonjour. Ok, ben, pas grave, c'est pas grave, hein. Ben, nou poursuit avec la musique d'ailleurs, parce que mi voi ke la apèl deux fois sur le standard de l'émission.